Yo seré su auditor nuevo debido a que el anterior falleció. Hemos encontrado un nuevo sujeto. Otro distinto. Su forma de matar es disfrazarse con los cadáveres de otros pollos. Es algo evidente que es un disfraz, pero en la noche te podría confundir. La única foto con la que contamos fue tomada por el anterior auditor, el cual falleció a manos de este sujeto. Peligro. Mortal. Rareza. Poco común. Apariciones. Bosque. Tamaño. 2,25 metros. Habilidades. Tomar los cadáveres y usarlos como disfraz. Acciones. Acabar con un escuadrón y el auditor. No intente escapar de este sujeto ya que es muy rápido. Lo que tiene que hacer es esconderse del sujeto. También asegúrese de hacer el mínimo sonido posible.